Nos diwetha, fi yw Angharad Jenkins a dyma Hugh Warren ar y piano. I ni yma yn neuadd gerdd yr Ysgol Gerdd yn Prifysgol Caerdydd. Ac yn ni'n mynd i bod yn perfformio cwbl o garolau plygain i chi. Hosanna Mwy a wedyn daith nadolig gyda geiriau gwreiddiol gan y prifardd Ceri Wyn Jones yn arbennig ar gyfer eleni. A wedyn yn gorffen ein set gyda alaw geni o'r enw Dolig Abertawe. Mwynhewch. Oesau hir yn llesga gwan, hir eithau sant am Grist eran, pa bryd y daw, pa bryd y daw, a'i gadarn law. Drwy gaddig tew y dywell nos, y doethion aint dros fryn a rhos a seren wen, a'i ddiwch ben effrat mewn lledy llwyd, mewn preseb tlawd, y dwy fol fab, ddaeth un frawd, i gadw dyn, daeth Duw ei hun, i fyw mewn cnaw. Cwyd y ben, bechad i'r gwael, mae gwared i gaeth heddiw chael. Fe annwyd Crist, i'r enau trist yn geidwad hael. Wel, dyma'r dydd, dewch fawr a man, rhowch glod i Dduw mewn newydd gan. Hosanna mwy, hosanna mwy, daeth bywyd trwy yr Iesu glân.
Daeth Nadolig fel arferol, daeth fel yn y dyddiau cynt, gyda'i eira, gyda'i oerni, gyda'i rewair i olwynt, yn lle dail i drosio'r goedwig, gwisgyr hi a hugain gwyn, ac mae music bob aderyn wedi darfod yn y glyn. Daeth Nadolig fel arferol, ond i'w gragen aeth y byd, cadw draw a chai ei drysau, heno'n glebu gadw'n glid. Ofni'r golau'r seren ddisglair, ofni teulu'r plesef tlawd, ofni'r doethion a'r bugeiliaid, ofni cyfarch yn y gnawd. Daeth Nadolig fel arferol, beth am agor cil y drws, beth am fentro yn y galon, big of leidio'r babant lws, ac fe glywir music eto, can yr engil